Utsipetik, bienvenidos a un nuevo video con Tijonel Ingrid García. Este video es para nivel primaria y el contenido es las personas de mi comunidad. Riwinaq, richin, nutinamit. Riwinaq, richin, nutinamit. Nimawinaq, nimawinaq, anciana o anciano. Nimawinaq. Ixoq, ixoq, señora, ixoq. Achin, achin, señor. Ixtán, ixtán. Algunos pronuncian shtan, shtan, o puede pronunciarse ishtan, ishtun, ishtun, shtan. Cualquiera de las dos está correcto. Alá, alá, alá. Ti, shtan, ti, shtan, ti, shtan. Ti, alá, ti, alá, ti, alá. Nei, nei, nei. Bebé. Winaq, winaq, personas. Winaq. Pueden ser jóvenes, pueden ser señoritas, pueden ser ancianos, ancianas, pueden ser niñas, niños. Generaliza. Winaq, personas. Acuala, acuala, acuala. Niñas o niños. Acuala. Shashe, yochonchik, tachajijawi. Hasta pronto, cuídate.